Awusoze ukuthi babundayeka ngoku, ukuthi makubongwe ubukumkani obuzayo, ukuthi mfo kaGawulayo ayisurrender, ukuthi ayisurrender. I'm now becoming a subject yale kingdom. I'm becoming a subject yale king. Ndingummi othembekileyo wobukumkani bukaThixo. Ndiyacela mani mzi waseBhidiyanda, nikhe nje nithi ndindim, ndisisiqu, sisithi silibandla, sibhilonge ebukumkanini obukaThixo. Ze nithi ke mfana sendimkile, nithi makhe zifundiswe zithini ii-principles zale kingdom, zithini kanye izinto kume ngazo obukumkani, yintoni eyenziwayo nengenziwayo kobukumkani. Ngoba kule mihla mamujita sesisoyika nokuxela nakoomama nazintoni ezamkelekileyo nezingamkelekanga, kuze kuthi hayi yeke ikhule yombini, yeke ikhule yombini. Soyika ukubeka umthetho ngenxa yokuba aba besazi nje baqala ngathi uba basilungiselele ezethu izinto ezi sizithandayo, baqala ngathi singabefundisi uba siyamazi uba simbethe ngale uzawuthula dwi, awuphinda thethe. Ngoku sinabantu ebekufanele bangabo abaproclaimayo, abadandulukayo, abakwazi udanduluka ngenxa yoba bazi siyazazi ezakhe. Yhu, hayi, siyazazi ezakhe, akanawuthetha yena tu ngoba siyiphethe eyakhe ifayile, siyiphethe eyakhe ifayile. Athi umntu ebefama uyadanduluka, angakwazi udanduluka ngoba ifayile yakhe isezandleni eziwrongo. Bazalwana abathandekayo, I don't care who holds my file. Ndadanduluka ngenxa bayisurrendered, ndabunikezela ubomi bam kule nkosi kobubukumkani. Andikhathali noba umntu wazi ntoni ngobetheni, makahlale esazi bayazi, soze ndithule ndingadanduluki, soze ndingadanduluki. Ungazicula ndide ndimxelele kona, ndithi hayi, awuzazi kukho ongazithetha, awuzazi zonke uba ubuzathetha leyo. Hayi suka, wazi into nganye, yiva mna ndikuxelele, because ezam izigazi ziyajikwa zibe zizigazi, ezam iithesti zijikwe zibe zitestimony. Abathandekayo, andoyiki uba ndizinike zam itestimony ngoba I surrendered my life, ndathi makubongwe ubukumkani obuzayo. Oh, ndiphile ebukumkanini. Hayi, noba ndihlele eMalawi ebantwini abangandaziyo, kodwa ndimphilela ikingdom yaThixo. Anawuvuma, anawuvuma. Ayithethi ke ukuthi loo nto ngenxa basiphilela kwikingdom asingonjwa, siyagonjwa, singonjwa halala, kodwa siwe sivuke, siwe. Yawiwa endleleni, yawiwa endleleni, kodwa into ebalulekileyo ayikokuwe kangaphi, kodwa kuba uvuke kangaphi emveni kokuwina. Imali lakho malingathi xa libaliswa liyekwe kuthi wawa, maligqithe lithi wawa wavuka, akuthi wawa wavuka. Ungahlali ekuweni. Nkosi yoxolo, Nkosi yothando, Nkosi yengceba, bahambe nani rhoyi lo mzwakalana, bahambe nani Nkosi yethu inisindise, bahambe nani Nkosi yethu inithanda, nithi ngamahla mihla kunzima nimkhwazi wozala, nithi save us, save us. Bazalwane, kufuneka ibandla like lingayenzi ibe yeziqhelo inkonzo. Kufikwe ngale mntu kuthiwa sizogcwala ngoba sidiniwe, sidiniwe. Egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele.